Praise God. Thank you, Jesus. Praise God. Ya mato whaatai te mani vaenga ole auli mato mora rofu mlo wanga le lei. Ya tapena fo ile. Pol kalame lau whana wai mei me ole ala. Mato wala au le nganga o la ufio le ie. Ya tasi mei ama lau whana au wha mole. Tautu ole o ina le maftanga. Hallelujah. Mato au auna. Faya pel me te fina ngalo ia nganga pa ia. Ia par manu ia fo i penga te whailangi male. Anga i mai ole ainga ole whatotua. Awale por kalambele e mai no e no maone ala i nei vaenga ole aso. Ratasi mai mo i mato. I watu me umai lovi inga ono Yesu. Amene. Amene. Hallelujah. Hallelujah. Watalo fatulu tato wa inga. Malo le soifua ile nei. Nei vaenga ole. Tai au mata mo fie po nei vaenga ole hauoli ya tato i samone. Le tai au i tonu o. Wale utasu utasi. Te asu utasi. Ia aivi ia leli. Patalo watu fo ile. Sumale angelu tau. Ia. Male ofisa i. Tonu i. Global Kingdom i tonu o. Manu. O te hoho. Ia vi ia leli. Maloro soifua. Ia. Ia lea tō. Au tau mofi fefo nei vaenga. Ia mara ia tau samo nei. Ia leli. Hallelujah. Whamanu ianga lea tua. Sa ina i timu la itil po ana po. O mai ni tai au i o whaso solo atu lungu mai lama i o le fo ua. Ma ia le sulu mata mo fio le la. Ianga le le umpa i atu le atua isi o tatou ainga. Hallelujah le ainga. O le whato tua po le ainga o Keriso. Ia whatalo fo i upenga ta whailangi i so se. Ainga. Mai lawa i sa i sifo mātu matonga. Whamanu i atu le atua. Whamanu i atu fo i le ainga mai Ameru. Hawaii le Waikiki Beach. Aloha, aloha. Mali rosa tasi o resa talofa. Ia le lifa ta i more fa talofa. Ile nei a wauli. Ia ile anga le lei mo le pa ia le atua. Tai ia o au te roa lava la tau ia au le lei ia me au le lei fo i o na tangata. Ia papa e ma au le lei peni askulimi o le hoki poki. Ia e whaatai ia le o mawatu nei vaenga o le aso. Ia le atua talatu i Samoa nei. Manu ia mea umo i tono le malo Samoa. Whaatai ta talo. Ia whaatai fo i ana pongi si tia si o tatou patuno. Ia, hallelujah, ia ile anga le lei o le atua i vaenga te tasi va ia fo i lau whanua. Oa i o tilo a ile maunga vaea. Te wa aile au le lei ma le tafe mai o le vai o le ola o le mata o apa ula ele ngata i lea o le lau siusi o lau whanua o Samoa. Ia ole ia loto ina iai fetule ia inga inisi. Vaenga ai mata mo fie lava lau tilo i lau whanua po le ale lanu o iei le lau whanua. Lanu lau abo lau whaali mai lea soifua lau le lei. Ma le alofa tu noa le nei o le atua mo so setas. E whaatua tua i le suafo i Yesu Keriso. Sau noa la vea, ta alofa lava. Ia lele, ia anga lele i atu le atua. Whamanu i atu le atua a o anga i maisi o tatou ainga i lunga o penga ta whailangi. Ia lele. Lo ia il manuia, lo ia le pa ia le atua, lo ia i whamanu ianga. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ei uma ele vi inga o le atua. Hallelujah. Ia. E o tau mai i al tene Hawaii lea. Ia. O tau mai tene Hawaii lea o
Malia losa ele ngata fo ise mai tina talo hawa ilea o Maretta Crichton talofa lo. Fetu fo wole tala lelei o kase au lelei o le suafa ali fetu fo wole tala lelei. Ia ele ia se isi fetu fo a le paua leo le fetu fo wole tala lelei. O le ana fa mai pai lunga o le fale popi. Ina ua whana umai o le fetu fo wole tala lelei. Fatalo fetu fo ia le anga lei o le atua le anga mai ia matato maafuta ili nei tu aso ma le nei au o la boka la me ai mai no e mamau le fatalo watu America Samoa ia ele uso ia Anthony Tanu ka tanu wasa Josefa tanu wasa male ainga famanu ia tu le tu fatalo watu le suma le fa inga le o ia tu anga mai so ia vasa pele talo fatalo falo uso fiu. Hallelujah, vi ele. Tambo matangi ni stemi taile fiu balosi ia vi ele anga lele tua e lo fati atu e lo so male fale tua pola uma siofo ia male ngaluenga epe ona puno wa ia ile anga lele o le tua o lo tato fisilimu mo king AJ Joelau Talofa. Manu ia le angai mai. O le tatou fesili mua. Brace kat sa o PCC. Na lo tali a sa o male CC. Ni ia le atua. Hallelujah. Brace kat. O le au tau na fato ilalo ai e kiti ona. Nuu isa sa e mamiti ana o ena o maipei o le one le toa tele. E afe tangata. E afe tangata na fato ilalo ai na taua le taua Israel le tu taua Israel na taua le fia afe ma o tangata ai na le to afe ale au taua kitiona sa o pese ai maino e mamao le ala e fa malo si ai ele va enga le o Hallelujah. Praise God. Leu tale mai ia le angelu tau tama mai potini sese. Tali mai tama mai potini. Hallelujah. Tama le matangi mai sae i se si whaupunga tama le vai ngalu. Ia po tama le papase ea o lunga o le lava. Se lau pasene le tu mai ele o lo polar se lau pasene le se pesao fa mole mali rosa. Hallelujah. Vi ele ai mai no e mamao le ala e afe tangata o le autaua kitiona na tau ma le autaua mitiana ma le tu i se sae umana o mai malolato afia toa ma le fafia ula. E afe la tangata na o iai makiti ona e tau le taua sa o PCC. Lua tatou tali ina ua tali mai tutuila America Samoa i le pale ona i whanga aima matafuna CC. Tama vai tutu. Leo tama le ai. E wata ua fo vai tutu o me tau pea na sale aula. Tali Maltene mai Hawaii. SC. Tali mai i ale ainga mai Aukilani New Zealand. Juna Alamaya CC. Talo fatu Juna Alamaya i aleli. Fata lo fai lo ainga lea fo vai i si tato ainga mlauso i fai tato mafuto fitu fo o le tala lele. Fitu fo o le tala lele. Ia foi tato fitu fo le sau mai Wellington fitu fo mai Java. Hallelujah. Ya le wo mai le fitu fo le tala le ia vi le oh wonderful. Tuna alamaya ma le tali se. Ai mai no ua tali le tato ofisili. Se o le tali sa o se. Ia se tu wane la ilunga
o le isi vaenga na o tatou ofisili e fia la tangata na au makiti ona pe na whaonga e kiti ona e taua ili taua. How many people that Gideon used as a warriors to fight a battle. Hallelujah. Ia lea la ua wa ia tu fetu o le tala lelei ma fetu fau ma iawa. Whaftai tala watu Wellington e, tala watu tamo le matangi. Hallelujah le hurricane. Ia le li whaftai mo le whaata lofa. Hallelujah. Ua tali tatou sili a lewa tu e aluatu ilungo na tatou sili e fia la tangata na whaonga e kiti ona e tau wail taua. Lewa tali mai tama mai tutu, po tama mai sale aula. Po tama ole matangi mai sa e po le vai ngalu mai le pa. Hallelujah e tolu selau. Se e mai foi ia le tinata talo ia wow mai wanga nui malo fo pa talofa lawa. Mi ia leli tasil tatou tali wai ai fia la a faiele a fe tangata na au makiti ona o le tali e se e fia la le au fai o tangata na au makiti ona na tau ele tau o le fia a fe o tangata. Oe, po o le ale tele o tangata o le ale tele o nganga whaasalame. Hallelujah, tatou te fasi mateine, tatou te whaalea o ngā ina. I le suafa lo loto la utele mawalunga mata lasi o lo tato wale i o Yesu Keriso. Leo wanga mai tato tali. Hallelujah, lua tato tali. Mai tutuila Amerika Samoa tolu selau mai fanga aima le pale ona mataafuna. Chema talo fatu ele tamaita el mauta chema aruta chema. Hallelujah, faolotane. Hallelujah, na ole tolu se lau lava whaftai chema. Hallelujah, whaftai mole whala e au sunga na whawhengainga. Hallelujah, juna alamaya. Pea e tolu suma luafe ia whaftai. O tangata na manu ma loa i kiti ona le taua o le al numera. Marita Crichton, teine ma Hawaii, tinata talo Hawaii e tolu se lau. Ia soifua manuia fo i lau sunga i le whawhengainga. Hallelujah. Lau sunga nanai whengainga. Ia manuia le angai mai. Paul Panapa. Whaipauna mailo talofa. Le ua tali mai male losa tasi kuresa. Tolu se lau sa filifilia atu i le Waikiki. E au makiti ona tamaiti totoa. Okai. Elo tamaiti ta ele. Elo tamaiti ta. Elo tamalota ele leini iena. Va fitai mole tali. Tau so le Waikiki. Ali iwa pea ule si au tau i Waikiki. Come on, Waikiki. Ia le o tali mai ia juna alamaya. Tolu se lau. Faftai views ai bele faftai valo va tu foi pasio fo male ainga ia le angale le yo le atua. Hallelujah, manuia fuanga wa malulul nei vai tau ya te auto. Patala va tu i lo uso au na mai i Hawaii. Hallelujah, Bull Antonio Hunt. Ia le angale le yo le atua le anga mai nei va enga o le aso. Hallelujah, familia le atua, praise God. E tolu se lau tangata na fale la tai na tauina le taua masa anapu. Ea ali. Ua tali la tatou fesili. Hallelujah. E tolu se lau tangata. Na manu malo ai kitiona. Tolu se fululu afe. O le au taule na sau ato makitiona. E sau e whalonga kitiona o whai maile nganga o le tua to a tele. Babai, malawa e atangata ele o fia le tau e alu whale tonto e fo e orto baenga na e tolu se fululu afe. To e whai atu i avelo e kitiona le se fulu afs.
ia abelo e kitiona le se fulu afe. Toi wala mai le atua. Tiona to tele e selemana ia umani o tato fa boi ni e kale sia oka le kekele a mata istama i mea lai titi. E vai atuale o tupu mai na ilo le ai la ile atua ai le anga le ola e vai akunga. Hallelujah. So le wato e fa solo anga ila le e kale sia la ngole sa ile tasi ma le sa ile lima. Malesa ia le tolu le lua fili avau talofa oka le au le lei o le mea le o te iloa na iau tafatafa ane tina tatalo ia o Malia Losa ma Rita Crichton. Hallelujah. Ile tau tafaonga na o ina fo ile pu e mai ile ata a Malia Losa kuresa tasi kuresa maletina tatalo ia Marita Crichton vi ia leli ole Waikiki malo ia fai mali le oli anga le atua i fuanga ia le atua praise God ia e tolu se lau sau mars fulu afe fatu le atua to tele ave le vai tangata na no ta watua le tangata la inu eto tangata na e tawali taua, o tangata la e whao i lalo, tangata na pala ai. Si vai fato asa vali mai ia la feoti le fia fein. Ia tolu se launa tawali taua whaftai, ai mai no hema mao le ala, praise God. O le ale tusi, o faalinga la tusi mai ai le failonga ono la ia le foi upu e le tala le ono al failonga le manu fe ai ina ia iloia ia sa ai le failonga le manu fe ai o le ale mata upu o le ale foi upu le wai le tusi a faalinga ia faftai Malia Losa na to te na male mal fai au ya Paulo e to o te loa to alae hallelujah ia le lia na fai ta faonga ile picho le Waikiki vi ia le tua ele mafaina o ia ile angelu tau ele fainga o ele angelu tau me le vi ele tu la tato sili le o watu la tu sila ia ile fa ailonga o le tusi a faalinga o le ale mata upu male fuai upu lai ai hallelujah le ono o le mata upu le tusi a faalinga o lo ia ile tusi Tumata mai Jonathan tupai talofa mata upu luas fulutasi malo faftai olo tusi mai ya le ono polo fape mai o le numero le manufe ai e ono hallelujah ya le wanga mai ya Hawaii fape ya mata upu sultonu mata upa sultolo tu simaya ia juna alamaya hallelujah asfumatolu Anthony Tanuwasa mata upa sumatolu alfa upa se fulu male valu Paulo ole mata upa lua sumale tasi le tali mai I tutuila America Samoa hallelujah falinga mata upa sumatolu alona fai upa se fulu male valu hallelujah Tuna alamaya ole mata upu se fulu maletolu faftai Malia Losa falinga ile si tu hallelujah ole tafaonga ile Waikiki falinga mata upu hallelujah falinga ile mata upu se fulu maletolu to ya la fai upu hallelujah malo fopa ale tene mai wanga nui hallelujah o mai le malulu ya te oil tina ile tafa
o New Zealand. Hallelujah. Ile mau au kilani ma Wellington ile anga yatu ile itu sifo. Hallelujah. O lo tatia ai. Uanga nui. Hallelujah. Na nai fianga inga. Mane tu si falinga ilon ta upwe sumal tolu. A olona fai upwe se fulu male valu. Hallelujah. Hallelujah. Ia jema le watali mai Marita Crichton suma tolu tusi ya falinga alfa upa suma valu faaftai tele ia wa mawala tali o tato ofisili falongo malangana pe tania lela ufaita watu wisdom is needed here. Let the one with understanding solve the meaning of the number of the beast, for it is the number of a man. His number is 666. Ia mo le fasamoina wisdom is needed here. E tauna ia le poto e tauna ia whamatalaina. E ala tatou ilo whamatala ona ole upua le atua, ona ole anganga pa ia. Holy Spirit is our helper, is our counselor. O ia ole fisosoani ia te i tatou e whamatala talaina. Let the one with understanding, le poto, ia ena te whaita wina, le winga o nei, hallelujah, o nei numera o le whaitaua o whai lea o le manufe ai. O lona whaitaua o whai, o le numera ono. Tali mai le uso, le angelu ave fe au mai maleponi, le wanga mai, hallelujah, Brother Gray. Falinga mta upa sumatolu alona fai upa esfumalval wa sa olelei tato mau. Sa olelei tato mau faaftai. Hallelujah. Ia. Tali ile sa o po le sese. Sa o po le sese. Ole ekalesia na o lato lafoina. Ole ekalesia na lafoina. Ioane ile motu o patamo. Ole ekalesia Filipi. O Filipi ole ekalesia lea na o lato lafoina. Ioane ile motu o patamo. Hallelujah. Ole motu o patamo na lafo ia e Filipi. Pena ave ia e Filipi tia ia istoi ina o Ioane. Ia pepo tato ilo tala ile winga ile tolo le ono ia na tato ilo tangata le falongo. Ole failongo le manufe ai. Tu si ulu o tangata wale iloa le atua. Lato o ese ma le atua. Le watale mai ia Sister Ruta. Mase fili tu au. Liu faalatane. Hallelujah sise. Na lafo ele ekalesia a Filipi. Ioane le apostolo ile motu o patamo le na tusia ia Ioane le tusi le a o le faalinga. Sa o PCC te wanga i malitali mai Hawaii mai au na le atua Paulo Hans. Se. Hallelujah. Ai maino e mamao le ala. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. It's 2 feet marching on. Malofaupa, SSA. Marita Crichton, fire tato tali, sese,
e teine Hawaii. Tali mai teine Hawaii, tina tatalo mai Hawaii, se Marita Crichton. Tina tatalo mai Wanganui, hallelujah, arise and shine, se Malofopa. Tali mai tonu, hallelujah, ole, tali mai tonu o Tafuna America Samoa, Tanuasa family, se Paulo, Hans, Waikiki Beach, se Teine mai manukau, hallelujah, se o le tali mai a mai le angelu ave fe au, hallelujah, ia mai sale aula se isale aula. Tali mai male poni le sunga ile au auna le atua, hallelujah, se ua tali la tatou fesili se tali uma, hallelujah. Ole ekalesia I Efeso, ia ole ekalesia na lea na latou, apeo na latou, anga ile au na le atua, ia le tusi mua, ia il tusi a whalinga I ekalesia e fitu, le ekalesia I Efeso, ua ngalo ia te oe lourua ia lofa. Ia e manatua au lua I ngā luenga ma e fo I mai. Kalo fai ia Efeso, ia manatua lourua ia lofa I le atua. Praise God. Hallelujah. Awa I te fasa wa I sista ngata e pei o Efeso na o lato tia. Ia Ioane, ile motu o patamo whaftai le ainga o le fatua tua ina ua afa le itu lae se folu malelua. Hallelujah. Ina ua vai ina le ua oso ia pe fau vale Absalom mai lona tama o Tavita. Ona tofi lea e Absaloma le tangata ingoa ia a masa po a mase e fai mataita I au ia Israelu. E sui a Yoapo, wa Yoapo la e o Matavita. A ua tofi el tangata lea ia le tangata ingoa ia a mase e alue e taitai au. Sa o PCC. Sa o PCC. O lea tauti ia I sa o PCC. Hallelujah. Ua tofi el tamaloa. Hallelujah. Absalom le tangata ingoa ia a mase fai mataitai au ia Israel. Sa o PCC. Lona winga o lana au tau le walu e tau ma le vaenga Tavita. O le au tau lea Absaloma lea ua tofi ai a mase sa o PCC. Ia tali mai te ma sa o lelei. Sa o lelei. Hallelujah. Hallelujah. Tali mai temas. Sa o to e sau e malelelei. Sa o lelei. Hallelujah. Ua so na ola sa wa solo tama Absaloma wa fou ilona tamatele tangata wa fou la to matua peio Absaloma. Tali mai Hawaii le Waikiki Beach. Pastor Hunt Sao ia leli. Praise God, praise God. Tali mai Marita Crichton Sao. Fatalofa tausala and misi talofa lava vi ia leli. Manu ia leanga I mai. Tali mai Junior Alamaya Sao. Junior
sao o ainga mai fanga ai mapale ona. Hallelujah. Tanu wasa family sao. Ia ua tali le tatou fisili o le tali e sao. Sa o le lei whaaftai tali, whaaftai whaitau tuspa ia. Wa alu le taua o a mase o le tama le teine ingoa ia o le isi uso se luia teine le ingoa ia praise God aino ama nata aino ama o le ingoa le teine le sa teine le sa nofo martamo ngā palu ia le na apikaila ia tali mai fo i luar sumar fitu Samuel mta apu luar sumar 5 sul luar Samuel sul fitu sumar 5 aleluia luar Samuel sul fitu sumar 5 Husai and Satok Abigail the priest with Ahithophel who had said to Absalom, hallelujah, praise God. Sulfitu luas lima. Hallelujah. Absalom had appointed Amas as commander of his army, replacing Joab, who had been commander under David. Yalenala. O tamaitia to lua o Amasa o le tama loma tuana o Apikaila. O le uso se luia. O tua whawhine o Tavita. Tamaitia. AJ Lui talofa. Manulopa talofa. O Amasa o le tama Apikaila. O Yoapo o le tama se luia o le auso teine ia. O tua whawhine o Tavita. E tina fatasi e tama ese matavita o le ala e yaio apo o le autau wa tavita o le taitai au au atofi e le tangata o Absaloma hallelujah a mase le tama le uso Apikaila e taitai au ia te ia fasanga tau a nga ia fasanga tau e ese Apikaila le na nofo mato ino na palu au Apikaila na o le fino le tupo na asa hallelujah amoni o le tupo na amoni ia o te alo marfine ia apakaki lo yese o le mo matutua la tamiti ia teine ia Tavita ma hallelujah Tavita ia mo na uso ia Eliapo Apisai Eliapo ia na Eliapo Masama ia na mapina tapa ia maisi awali e tofa ni ia leli ona tofi lona ia le tangata le fasanga tau le misale a ingale me walu la umile a ingale e faile misa marka ma faftai awana i faia oe faia uatali ia tatou te fasanga tau yo tatou matua ina o fefete o tatou tino o tatou maua se mea wa yai le poto wa mawalunga wa kekeleo fale manatuane po aina amata ma yai le aingo apro amo Isaako mayako po wa falau teleina Yakopo o apro amo na amata ma yai manatuane ina yo tatou matua sa amata ma yai le ngalue tele ilatou oe wale manatu ma mafa yo latou matua fe awale ai mainu le nei vaenga o le aso mata ala ma o tatou tilo i whaamurianga le atua vi ia le li. Hallelujah. O ai le na malo ia le tangata o Isaia na te toe whaafo ia mai. E whanau le tangata na tau le leie Isaia le ingoa le tangata lea. O ia lea na te toe whafo ia mai le tawheanga a iutaia. O ai,
o ai le ingoa le tangata lea. O ia foi o le tupu. Fai mai Isaia. E whanau mai le tama ingoa ia le ingoa tonu a lea. E tu lai mai o le tangata tonu a le na sa o le lei. Pe amar se lau fitu se furu tausanga na vai le perfetanga lea Amosa. O a Isaia. No fopolonga le nu o Israelu. Hallelujah. Praise God. Ta fea Israelu. Ai whamai e toi whafo I mai. E le tangata lea le ta feanga. O ai le ingoa o le tupu lea. Hallelujah. Lea na tautala iai. Hallelujah. Ia le toi ina o Isaia. Hallelujah. Hallelujah. Ele lei lea tua I taimi umalaba. Lewa tali mai chema. Peia eskia question mark. Ia whaftai tali. Hallelujah. Fai mai Isaia e tu mai tangata lea. Olona ingoa ta umai ale ingoa tangata. Fai Isaia. Uma Isaia. Uma tupu na taimi na so atu malist o ia el perfeta na. So atu mai tangata le na bala o ia tonu o ia. Hallelujah. Anthony Tanuasa family, Kuresa. Hallelujah. Hallelujah. Talimai o Kuresa. Faftai. Pastor Hans ia mole soswani male malo auto mai awala tato polo kalame ia faamana ia mafaamata ngofi ina faftai na ia eba ilota ma malochina. Honor your father and mother, your parents. Hallelujah. Tasin tato tali Anthony, lua tato tali ya Ruta Gemma. Hallelujah. Liu, sister Liu. Hallelujah. Peya eskia martato tali maya Anthony o Kuresa. E tausa o maya Isaia le ingoa tangata lea. I le mala o le nā taimi mai a Kuresa se ia o i le taimi na o mai ai tangata mai le au mainga le na au mai ai e seru pāpelu le atali I o saliti elu. Pe amal se lau fitu se fulu tausanga. Ia, lei se me pole. Fatto tato e se le banna ia tue tato tue tilo ai tue va ai foi se si fa malo si au ia le li ia ne ta matala ola te wai le tupu na tue fa fo ia mai ta feanga he is the one wai le tangata na tue fa fo ia mai le ta feanga le nu o le atua ya pele ngo kambia ko fo ile si au wala le po o ia se o ia ile. Hallelujah balanga no tala no ato o tele po la unga ku ai ka o ko me le a o tele ia ile ele ia be lu ngortato. Hallelujah, praise God. Ia fa malulu watu ole tali o sili ole tangata ingo ya Kuresa ya fa fonga mai il fasu malima tu si Isaia e fas fu malelimba o lo fa pe vai upungwa mua o lo fa pe ona fetala mai o le ali le ua whaawina e ia o Kuresa o lo o fa pe ona fetala mai o le ali I le ua whaawina e ia o Kuresa o le ua o tau fia lo na lima tau matau ia whaato ilaloina nu u iona luma o te tatala ina fo I sulu ngā titi o tupu e tatala ina iona luma o pui vaelua e le punitia whaitotoa fasu fad fai upue lo sulvalu ia whaftai mareta kraiten tema whaftai le malo le wata ua nei o Iran tato vai compare tato compare nei la le malo hallelujah o Persia o le malo salato fafo ia mai le nu o le atua le watu ita mai le nu o le atua fia misa mai le nu o le atua
Vi ia le i sara la salo talofa. Ia ole toi ina o kuresa. Vi ia le tua. Le fa pia foi. Hallelujah. O le fai atu ia kuresa fasu marfatu se Isaia so afai upunga o le fai atu ia kuresa o lo leo mamoe oi. Speaking of Jesus Christ is our shepherd. Hallelujah. Na te whatau nuina foi o mea uma o te loto iai. O lo fai atu ia i Yerusalema. E fai alama oe. O lo fai atu foi ile malu e whawaina lava oe. Hallelujah. Po mai o te toe sawe ati le fale o tabita na pa u. Le o tali mai ia le uso a ona mai i Waikiki Beach. Awai o kuresa faftai. Hallelujah. Ia le atua. Praise God. O le ulua i au mainga o le tawhianga na au mai e kuresa fatalo fatu le uso au no se mai. Hallelujah. Ia le atua tapu soa Stefano Ayolupo talo fa basta. Ia le il neiva enga o le au auli vai enga mawai tau maafutanga alo watunu umale au paia. Ele ngata ilea o le ainga o Keriso. Tato upolo kalame tali ngā fisili. Ia faifo o se vai ainga mata ngofia o se drink. Ia o se mea tau mafa. Hallelujah e wha marosi ia ilo tato loto i whale nganga. Ia le atua. O lotala noa le ata o le tuspaia o kuresa. Hallelujah na ia au maia mai nuu ese. Na ia na whatanga e le atua e au mai. Na au mai le nuu mai totonu o nuu ese. O le ata o ta ua sa ta polonga i so se mea o le lalolangi. A o Keriso Yesu wa ia to e tai mai a ta ua. Kuresa le e ona le malo Persia le waingoa le vaitamine o Iran. Ia Iran ne le tongi pomu mai a Israel. A Iran ne na whaatongu e le atua lona tupu. Wata taulana i loa Iran o la tau. O la tau na i lalo le a ao le atua. O le mena whai atua i le atua i whai. Ona o le malosi ma le poto. Ata mai ma le iloa. Ua le iloa i le tangata le atua. Fia pule. Hallelujah le mele o i ailana pule. Vi ia le atua. Whaftai malo le tau. Ia malo fo i le tatou ainga. Hallelujah. O ai le ekalesia i le tuspaia o lo ta uai le ingoa i esapela. Le ekalesia e fitu na tusi ai le tusi e avei. Ekalesia e fitu ele toi ina o Ioane. O lo ta uai o to wola fa i esapela. Ta uai le ingoa i esapela. O ai le ingoa o le ekalesia e fitu i Asia. Na ave ai le tusi e whatatau leo langa wha i esapela. O leo langa wana taia wana wha inu mia au na le atua i le waina leanga. Ia, o ai le ingoa o le ekalesia lea. Hallelujah. Praise God. Tusi e fitu na ave tusi e fitu na ave ekalesia e fitu. Na fautua ina ai. Hallelujah. E o ese male o langa wha sapela. Tali mai jema, tali mai juna alamaya o Perekamo. Tali mai ia ruta jema whaalatane o le ekalesia Tuatira. Ooh, praise God. Hallelujah, hallelujah. Whaatai whaitau tusi. Hallelujah. Tusi na ave ekalesia.
Haleluya. Tali mai Anthony Tanuasa o Tuatira, Gemma Tuatira, Duna Alamaya o Peracamo, Paulo Antonio Efeso. Haleluya. Ai mainu e mamao leala. Haleluya. To e tasi stato tali anga i mai tali tato fisili ai mainu e mamao leala. Praise God. Leo tali to e tali mai ia. Praise God. To e tali mai ia le au auna mai Waikiki. Hallelujah Tuatira. Praise God. Wa ia te a oni mea o te le fia ai ia te oe. Ona ua e tuu le perofeta. Ona ua e tuu pea le fafine o Yesa pela. Wa ta ua o ia o le perofeta fafine. Malia losa e feso. Wa tali le tato fesili. Fatatala matamu ta lofa. Ua tali le tato fesili o le ufamatala mai. Hallelujah. Ole ekalesia i Tuatira. Ile mata upelua alona fai upu. Hallelujah. Se fulu male malu. Ia e tusi fo ile angelu ale ekalesia i Tuatira. O mea nei ua fai mai ile atali i ole atua. Ole pei ole mumu ole afi ona mata. Ona mai pei ole apapupula. Lua se fulu. Waya te a uni nai mea o te le fia ia te oe ona ua e tu upea le fafine o Yesa pela. Ua ta ua o ia o le perofeta pafine. E a oa o mafase se ia u au auna. Ina ia faita anga maa ai mea ua fasia mo tupua. Whaftai ile au auna maa reta kraiten Tuatira sa o le lei. Tia fau Tuatira. Fata wasa ola tato tali. Ole ekalesia i Tuatira. Wow. Ia leli. Hallelujah. Hallelujah. Leisia tato fisili. To e lua tato fisili. Uma tato fisili le alo atu tato fisili muli. Hallelujah. Ole maunga na si itia ai Yesu i le langi. A o vava ai ai le au soo. Ole maunga o Moria sa o PCC. Sa o PCC. Na si itia Yesu i le langi. A o iai la tau male au soo i le maunga o Olive. Hallelujah. I le maunga. Ile maunga Moria sa o PCC. A o iai o ilato ile maunga Moria sa o PCC. Ia leo sautali mua mai a sister Liu faola tane se. Au wale aka. Pese pones a ia le ali. Hallelujah. Tangata le le falongo ia fa tai fai tautusi. Fa tai sue. Fa tai tili alumai. Fa tai fai mea onga. Tuna alamaya se. Marita Crichton se. Hallelujah. Si tia Yesu i le maunga o Moria. A o iai male au sor si tia le i le langi. Ia maunga o Moria sa o PCC. Ia leo o tali mai tato ofisili tali mai le au auna mai male poni. Hallelujah. Le angelu avese aua le atua. Hallelujah. Se isili. Aua le fai mata ua le nuu e tupu ai le pisa. Aua le fai e toe vai tau ai misa tama. Tama tai manu tavae. Tali mai le au na mai le Waikiki. Hallelujah. Pastor Hunt se
Anthony Tanuasa, le tamo le paleona, mai America Samoa, sese. Ia, uatali le tatou fesili. Uatali le tatou fesili, SC, isat paitea. Ia leli, ai mainu, o lau polo kalabe, o se fasili ngā malosimo, oe. E maua foi se ata e te o le ai a kwala wali ai wo ai wo ai fai fe au ia nga pisa mai ala wo ai ka lo fai a fe nga ia na nai ma fale age lutau ole tato to e fesili hallelujah. O le tātou tu e fesili. O le tātou tu e fesili. O le a le mea tau na tau ai. O le a le mea tau na tau ai samasoni le tele o lona o langa. Whaato i lalo ai Filistia. O le a lana mea tau sa tau ai. Hallelujah. O le ale mea tau sa tau ai samasoni. Fato i lalo le fili. Hallelujah. Fato i lalo ai le fili. O le ale a upenga na fao ngā ele uso i a sabasoni. O le atali i o manoa. O le tama mai tanu. O le itu ainga o tanu e sawa istama. Leo watali mai le tene mai manukau i a whaaftai sister Liu au vai a sini. Hallelujah, Juna alamaya ole au vai ole a sini. Ia whaasala le awali na. O fai atu o le pokalame. Ia e langa sa. Pole la vana i tapa sa nofo ala ofisa. Whamtai Marietta Crichton. Au vai o le asini. Ai sa o le angelu. Ave fe au. Tau na sa sala. Tu atu ia te mai fai al whaasalanga o le awali ina. Marietta Crichton. Au vai asini. Ea ali. Holi. Kau le ingi au vai ngi asinga au vai pua ali. Tele le au vai alalo ali. Ia leo whapea mai ia le whaipi au vai Hawaii. Ole au vai ole kālako. Whaftai. Brother Hunt. Whaftai. Pastor Hunt. Hallelujah. Vi ia leli. Ia wa tatou o mai lei unga o le tatou polo kalame ma lei unga o whaatai le a inga o le whatuatua. Hallelujah. A o tatou iai ia vi ia leli. Whaatai atu foi. Hallelujah. Mo tali umai le ngata foi leo le whatuatua ma le whaita wino le afionga pa ia le etasi se upu. Etasi se upu te le nei la unga le nei aso atoa. Le nei a ouli. Aya, hallelujah, o tatou whaalongolongo. Au vai lalo le asini, o le ulu atoa o le asini. Ua tali le tatou fesili, o le au vai, tele na oti ai e whapena teiminei o le tele o le tangata oti le au vai. O le au vai foi o le to'olua o Samasoni. Kau kalakala o le au vai. Tautala atu tautala i Filistia. Na faima a upenga e whato i lalo ai le au na le atua. Praise God. Whaftai mo lo whaanga mai si o tatou ainga. Ianga le le atua. Ia vi ia le li. Ia whaauta fo i o tatou au vai. E te lea ina whao ngā whaale tonu a ia leana tau wali tamaloa. Ina ia sanga tonu. Hallelujah. Vi ia leli ia mea uma ia Filistia.
fasioti ai Filistia, o mea le tele ia Filistia, o le tautala, whaaleanga mea, le wai una whaaleanga ia le whawhine le au na le atua. O le tali, o le au vai, o le asini. Whamunia le atua, pa iatu whamunianga tā le lima i le itula le afiafi, au ina atu wai lau polo kalame i au lau whanua amat. Hallelujah, malo ainga, ia o le tātou polo kalame taulanga afiafi, ia manu te leina, lo tātou ainga i le anga le leifa sora tapa au oile langi, ona o Yesu, amene, ma amene, ma amene. To God be the glory forever and ever. Amen, amen.